святейшим сакраменте покину нам успомин свою муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували солеплен Твоего откупления, яки живешь и владаешь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог, разуще веки вечные. Аминь. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Иисус Христе, наш Спаситель, оборони и обмой нас свою найкоштовнейшей кровью, чтоб ніякое зло не закрануло ни нас, ни наш дом, коли мы, занепокоенные мати,
покорою звертаемся до Тебе в молитве за наших детей. На этом крыжовом шляху мы доручаем Твоей опеке наших детей и всех детей из нашей парафии. Мы ведаем, что Ты любишь их значно мощнее, чем мы. Просим Тебе, оборони их, оборони нас, наши семьи, усю нашу парафию от шатана и от усялякого зла. Да поможи нам быть мужными, Пане. Да поможи нам отчуть, что Ты заўсёды побач. Який за нас терпів Адам, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стация первая. Пан Иисус осужден на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Натовп кричав: «Укрижуй!» Натовп забився, що ще зовсім недавно він вітав Єзуса Гасанна. Люди здрадили йому и потребовали у Пилата егоной смерти. Полохливый Пилат вынес несправедливый присуд, и он осудил саму правду. Єзус прийняв присуд мовчки, з годностью, з великой покорой, за безмежной любовью до меня, до моих детей, до всего роду людского. Єзус, Збавитель мой, дай мне сердце, готовое пробачать, спочувать и разделять хлопоты моих детей. Пробач мою пиху, навчи шукать усё большего разумения Божьей воли относно моего життя и життя моих детей. Навчи давать моим детям свободу, згаджаючися з Твоей волей. Навчи меня любить моих детей так моцно, как их слабости, падения зникали як кроплі у море моей любові. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Який за нас терпів Адам, Єзу Христе, змилуйся над нами. стация другая. Пан Иисус бере крыж. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Єзу, Ти взяв криж на свої святые плечи. Твой криж – это мои тяжкие грехи. Пробач нас за порушенные Божие заповеди, за чужоложство, за ненародженных детей, за сиротство детей при живых батьках, за суррогатное материнство, за все грехи дорослых супроть детей, за нашу слабость, за нашу неразумность, за даремный гнев. Пробач грехи наших детей. Коли дети находятся у залежности, порушают заповеди, тады грех маті здається неподъемным. Але, Пане, да поможи нам заўсёды памятаць, што калі мы нясем крыж разом с Тобою, крыж мае сэнс. Дазволь жа нам не згубіць гэтага сэнсу. Дай сілы не ўнікаць цяжару цярпення
Падтрымай нас пад гэтай ношай. Дапамажы нам, нават пад цяжарам крыжа, любіць Цябе ў кожным з гэтых дзяцей, якія сталіся часткаю нашага жыцця. Вітай, Мария. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Яки за нас терпела рано, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 3. Пан Єсус падає перший раз. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. Крыж такі цяжкі, што Езус падае. Падае, знясілены грахамі, бо ягоны крыж увабраў у сябе ўсе нашыя грахі. Мае грахі таксама маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не ўпаў бы. О Езу найцярплівейшы, я столькі разоў падаю пад цяжарам майго крыжа. Столькі разоў мяне апаноўвае спакуса скінуць яго з плячэй, каб аблегчыць сваё жыццё. Пане, дапамажы нам, Маці, заўсёды усведамляць, як моцна Ты нам давяраеш, даруючы клапаціцца пра Тваіх дарагіх дзяцей. Падтрымай нас у цярпенні, дай нам ізноў адчуць радасць мацярынства. Навучы нас малітвай падымаць сваіх дзяцей з розных упадкаў, хваробаў, цяжкасцяў. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. яки за нас терпела рано, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 4. Пан Єсус устракає свою мать Марину. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил ты. На крыжовым шляху Езуса стаіць яго святая Маці. Яна раздзяляе прыгнечанасць, боль, самоту свайго сына. Сын Божы церпіць, бо прыняў цела чалавека. Маці церпіць разам з ім. Яна не ўпала ў роспач, не плакала, не галасіла, а толькі глядзела ў вочы сына. Абое яны не прамовілі ні слова. Сапраўдная любоў не патрабуе слоў. Яна ведала, сын павінен прайсці гэты шлях, і прыйшла раздзяліць яго цярпенне. О, Маці балесная, навучы нас быць цярплівымі да нашых дзяцей, каб падзяляць іх цяжкасці і цярпенні, шукаць збаўленчай ласкі ў упнасці з Табою і Тваім сынам. Асабліва, калі нашыя дзеці хворыя альбо знаходзяцца ў складаных абставінах, ці трапілі ў залежнасць ад алкаголю, наркотыкаў, камп'ютара. Навучы нас сапраўднай матчынай любові. Вітай,
жаншинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Які за нас терпіла рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 5. Симон Киринеєць допомагає Єзусу нести криш. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Цудовная ласка Божия напоткала Симона Киринейця. Йому загадали допомогти осудженому нести криш. Бог ніколи не покидає нас сам насам з тяжкостями. Обов'язково знайдуться люди, які скажуть добре слово, викажуть спочування. Дякую, Боже, за усіх тих людей, праз яких приходить допомога нашим дітям. За виховавців у дитячому садку, за наставників у школі, за святоров, за сестер законних, за докторов, що лечать їх хвороби, за усіх добрих людей, яких яны спаткали і будуть зустрічати у своїм житті. Пробач мені, коли я могла допомогти ближньому і не використала в эту шанс. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. які за нас терпіла рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 6. Вероніка витирає пар Єсуса. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Вероніка не звертала уваги на інших, не турбувалася, що про її скажуть. Вона вибігла насустрач Єзусу з хустою у руках, забившися на страх і небезпеку, і обтерла його нескривавлений твар. Вона не побоялася поспочувати осудженому і на очах натовпу засвідчила свою любов. І Єсус узнагородив Вероніку, покинув на її хустині відбиток свого святого обличчя. О Єзу ласкавий, за кожний рух любові ти щодро узнагороджуєш своєю любов'ю. Допоможи нам бути мужними, щоб завсюди, не тоячися, любити Тебе. Особливо, коли треба визнавати свою віру там, де Тебе не признають. Щоб, глядячи на нас і наші діти, познали Твоє обличчя. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. які за нас терпіла рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 7. Другое падіння. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бог, раскрывший муку свою,
упав під тяжаром крижа на той покутливій дорозі, яка стала шляхом нашого збавлення. Упав, каб знов піднятися і довжить свой шлях під сміх і крики на толпу. Мой Збавитель, уже который раз я повторяю свой грех. Ты пробачил мне в сакраменте покаяния, а моя грешная, слабая натура и знов поддалась спокойствию. Ты меня не подымаешь. Научи нас, маті, так любить своих детей, как завсёды знаходить для их доброе слово, подавать им руку допомоги, у яких би обставинах яны не знаходилися, і колькі разоў не памыляліся. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Яки за нас терпела рана, Иисус Христе, zmiłuj над нами. Stacja 8. Jezus ucieszає jeruzalemskich żanczyn. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Жанчыны обступили Езуса, шкадуючи Його. Але Ён отказал им твердо: «Не по мне плачьте, але сами по себе и по детях ваших». Єзу милосердний, Тобі не потрібно наше спочування і шкодоба до Твоїх покутів. Тобі потрібна наша віра, любов, мужність, наслідування Твоєго шляху, щирий жаль за грехи. Спошли мне, о Пане, ласку щирого жалю за грехи и мужной любові до Бога и людей. Пане, дай мне такие очи, как я могла бачить Тебе у моих детях. Дай мне Твое сердце, как любить их, и Твою пяштоту, как допомагать им расти. Дай мне Твою мудрость, как накеровать их, и Твою мощь, коли треба дать им свободу. Witaj Maryja, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. яки за нас терпела рана, Иисус Христе, zmiłuj над нами. Stacja 9. Trzecie падение Jezusa pod krzyż. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Как по-справдному быть моцным, треба познать свою слабость. Знесиленный Езус падает третий раз. Такий великий тяжар грехов человечества, наших грехов. Але Ён и знов поднимается, как здійснить справу збавлення нас, чиї грехи притискають Його до землі.
О Єзу найцерпливейший, Твое третье падение, наивеликшая покора, Твоя любовь не ведая межу. Ты заўсёды прабачаеш нам, калі мы спатыкаемся. Не пакінь, Пане, калі ахопяць нас роспач і сумненне. Не дазволь спакусе лёгкага жыцця завалодаць маім сэрцам. Дапамажы нам і нашым дзецям заўсёды памятаць, што Ты невычарпальная крыніца ласкаў. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Яки за нас терпела рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 10. З Єзуса здирають одінь. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Адзіную ўласнасць, якую меў Езус, у яго адабралі. Адзенне, вытканае рукамі Маці Божай. І адкрылася скрываўленае, зраненае цела. Сын Божы стаў перад усім светам аголены, выдадзены на здзек і знявагу. Пакуты таго, хто ёсць сама сціпласць і чысціня, гэта пакуты за людскую бессаромнасць, за згублены сорам кожнага чалавека. О Езу ціхі і пакорны сэрцам, абарані нашых дзяцей ад бессаромнасці, распусты, пажадлівасці, каб сорам, сумленне і прага чысціні не пакідалі іх у самых розных жыццёвых выпадках. Дапамажы нам, о Пане, у чысціні захоўваць аголеную праўду нашага жыцця, з якою мы некалі устанем пред Твоим обличчям. Дапамажы нам заўсёды памятаць, што чалавек створаны на Твоё падабенства. Вітай, Мария, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. яки за нас терпела рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 11. Єзуса прибивають до крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Езу, милый, Тебе прибиваюць цвікамі да крыжа. Як гэта можа быць, каб у чалавека ўбівалі цвікі? Як часта мы, Езу, не усведамляем, што сваімі грахамі убіваем цвікі ў Твоё святое цело. Азіраючыся на сённяшні свет, мы бачым, як Цябе зноў прыбіваюць да крыжа і нанова ўкрыжоўваюць сучасныя людзі. Прабач нам, выратуй нас. У хвіліны гора і адчаю спашлі нам ласку адчуць Твою збавенную кроў
якая надае моцы. Дазволь заўсёды памятаць, што Ты ратаваў нас у той час, калі мы прыбівалі Цябе да крыжа. Калі мы хацелі перамагчы Цябе, знішчыць Цябе, Ты ратаваў нас з нашых цяжкіх грахоў. У гэтым свеце, які не заўсёды прызнае Цябе, дапамажы нашым дзецям быць мужнымі. Дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за Табой. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Які за нас терпіла крана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 12. Пан Єзус помирає на крижі. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Маці болезная, Твой сын помирає на крыжы. З чым параўнаць Твой боль? Для сапраўднай маці няма нічога даражэй за сваё дзіця. Сёння нашыя сэрцы напоўнены трывогай за будучыню нашых дзяцей. Магутны Божа, Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, таму што гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаем Табе нашых дзяцей. Вазьмі іх у свае рукі. Вядзі іх добрымі шляхамі, абараняй ад усялякага зла. Прыгадай нам, Пане, што Твая любоў большая за любую праблему. Чым больш я гляджу на праблему, тым большая яна мне здаецца. Але калі я гляджу на Цябе, Пане, моя занепакоенасць гасне у святле Тваёй любові. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, Як было спод веку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. які за нас терпіла крана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 13. Тіло Єзуса здимають з крижа і складають у руки Маті. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Знявечанае Езусова цела знялі з крыжа. Крыж опустел. І над телом сына схілілася верная маці. Ад стаенкі ў Бэтлееме яна дайшла побач з сынам да Кальварыі. Што ў смутку Тваім, святая Марыя, любоў, што ў маўчанні Тваім, любоў, што ў слязах, любоў. Мячом болесці прабітае сэрца Найсвяцейшай Маці пад крыжам умее любіць гэтак жа, як і ў Бэтлееме. Толькі цяпер яна маці ўсяго чалавецтва, па запавету сына, які ён нам пакінуў, паміраючы на крыжы. Езу ласкавы, дзякуй за тое,
что не покинул нас без материнской опеки. Ученика, по прикладу Твоей Найсвятейшей Маті, ми завсёды любили своїх дітей, аби во всіх життєвих обставинах, тяжкостях, терпіннях ми були здольні підтримати наших дітей. Пане, дай нам серце, готове пробачати, спочувати і розділяти їх клопоти. Допоможи нам усвідомити наші слабості і заховай нас від пихи. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпев и хвилину смерти нашей. Аминь. Які за нас терпіла рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Поховання Єзуса. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Здійснилося. Крижовий шлях скончився. Єзуса поклали в гробницю. Тяжким каменем привалили в вход. Бога забили. И настала тишина. Заснула спокойна земля. Як дитя у колисці, безклопотно. Яна може спати спокійно. Тепер уже може. Бо здійснилося, бо шлях у темрі скончився, бо світло вже близько, життя вічне близько. Смерть переможена, і завтра буде з мертвих повстання. Єзу, Ти навчив, як нести свій криж, з довіром Богу і любов'ю до Його. Ти навчив, як переодолювати терпіння, з любов'ю оферовувати Його за інших. Запиши эту святую правду глибоко в наших серцях і оживи її, особливо тоді, коли прийде година випробування. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. які за нас терпіла рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. які за нас терпіла рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. які за нас терпіла рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Пане Єзу, ми стоїмо перед Тобою такі, які ми есть. Ми розкаиваемся у наших грехах. Просим Тебе, даруй нам. Ми цілком віддаємося Тобі, Пане Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого володара, Бога і Звалцю. Вилічи нас, зміни нас, умацуй наше тіло, розум і душу. Ми любимо Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже.
Ми будемо йти за тобою праз усі дні нашого життя. Amen. Zachodzić stanie świadczenie łaski siedmiu dniało prima Świętую Komunię, dzienniczo pobożną w krzyżowym szlaku. Może brać odpust, jaki ofiaruje za pamiętnych albo za siebie. Jak tam mówi przy intencjach światła Ojca. Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Amen. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak была спрат веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Pomódl się jeszcze za pamiętną Haliną, dziewczynę, która razem ze swoim mężem стояла u początku ruchu Notre-Dame'u po Łachmacie Bożej u Białorusi. Siedmia apostołów tego świata daruczyli jej Bożej miłosierności. Wieczny odpoczynek daj jej Panie. A światło wieczne niechaj jej świecić. Wieczny odpoczynek daj jej Panie. A światło wieczne niechaj jej świecić. Wieczny odpoczynek daj jej Panie. A światło wieczne niechaj jej świecić. Przez miłosierność Bożą niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.